Nyob zoo rau kuv ib tsoom niam tais viv ncaus thiab kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus. Hnub no kuv Dawb Muas los yog niam Kawm Muas zoo siab los ntsib peb thiab. Kuv yuav los tham txog uas ntawm kuv tus kheej me ntsis rau peb txhua leej txhua tus hais tias kuv yog tus niam tsev uas kuv tau mus lov cov ntsuag ntawd yom. Yog li ntawd kuv ib tsoom niam tais viv ncaus txhua leej txhua tus nej nyob thoob plaws hauv lub qab ntuj no, kuv ntseeg thiab cia siab tias nej txhua leej txhua tus yeej pom kuv qhov clip lossis kuv qhov live show ntawd yom. Kuv ntseeg thiab cia siab tias nej yeej pom kuv qhov clip ntawd thoob plaws lub qab ntuj no li lawm. Nej kuj muaj qee leej nej kuj twb muab ua rau hauv YouTube tshaj tawm peb sawv daws pom los kuv twb rov qab pom lawm thiab. Ib tsoom niam tais viv ncaus, hnub no kuv yuav los qhia rau nej tias kuv yog tus tswv uas mus lov cov ntsuag ntawd yom. Twb yog vim yus txoj kev txom nyem thiab ces yus kuj xav tias qhov ntawd tej zaum yog hav zoov xwb tsis txhaum, tiam sis yus kuj ntsib qhov teeb meem uas hais tias me kuj yog loj kawg nkaus thiab. Ces kuv ib tsoom niam tais viv ncaus, twb yog vim yus txoj kev txom txom nyem yom, ces hnub no kuv thiaj tawm los ntawm no thov kuv ib tsoom niam tais viv ncaus kwv tij nej txhua leej txhua tus kom nej uas los pab txhawb nqa kuv rau hauv kuv tshooj YouTube muaj lub npe hais tias Dawb Muas yom. Ces nej yuav los pom kuv nyob rau hauv kuv tshooj YouTube os. Yog nej leej twg pom qhov clip no lawm los thov kom nej muab share tawm pais qhia rau peb ib tsoom niam tais viv ncaus kom nej leej twg hlub txog kuv los kom nej pab los tim tas hauv kuv tshooj YouTube Dawb Muas yom. Qhov no yuav yog ib qho uas nej tsub tau kuv tes thiab yog ib qho uas nej hlub kuv yom. Ces kuv niam Kawm Muas lossis Dawb Muas yom, kuv los qhia qhov tseeb rau nej tias tus uas mus lov cov ntsuag hav zoov ntawd yog kuv no, yog kuv. Es nej txhua tus yog nej pom lawm los kuv ntseeg thiab cia siab tias nej yeej pom ua ntu zus hauv Facebook lossis yog hauv YouTube lawm os, thiab uas kuv li live uas kuv muab tshaj tawm ces kuv ntseeg tias nej txhua tus yeej pom. Cov tsis pom los yeej yog ib txhia xwb, xuam coob yeej pom tag li lawm yom. Yog li ntawd kuv tsoom niam tais viv ncaus, kuv lub neej yeej txom nyem ib yam li nej pom ntawd yom. Ces thov nej hlub txog kuv thiab es thov nej pab share kuv qhov no tawm mus rau peb ib tsoom niam tais viv ncaus. Es qhov no, qhov clip no yog kuv los thov kev pab ntawm nej ib tsoom niam tais viv ncaus lossis ib tsoom kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus kom nej pab los tim tas kuv tshooj YouTube os, nej pab los tim tas kuv tshooj YouTube thiab ces nej yuav pom kuv tso ntau yam nyob rau hauv qhia tshuaj lossis yog hais txog txhawb zog los ntawm fab niam txiv txij nkawm lossis ntau yam ntau tsav nyob rau hauv. Ces thov nej pab los ua tim tas kuv tshooj YouTube thiab. Yog ib yam uas nej txhawb lub dej siab los yog ib yam uas zoo li kuv poob rau lub qhov taub uas tawm tsis tau es nej pab los tsub kuv tes yom. Ces kuv thov kev pab los ntawm nej ib tsoom kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus. Es hnub no kuv Dawb Muas los yog niam Kawm Muas los ntsib peb li no xwb, qhia rau nej meej thiab tseeb tias kuv yog tus mus lov cov ntsuag hav zoov ntawd no na. Kuv vam thiab cia siab tias nej txhua tus yuav nkag siab to taub txog kuv thiab kuv ua nej sawv daws tsaug ntau ntau li na, sawv daws nyob zoo.